Deithor Degree College along child marriage aputhak cheroktok amei padopon. Hithi rui angbong jongsi Venture School thanbang atum aphan achiklo abainum piponpe pulote Thangthang 24 ke ingtangrak pen kachesong dengponpo, USUKA asong pen kepangdak. KCS Duarbagori Zone pen KYF aphan kechese. Jaluk Langteng arat aphan BJP atum chongthuidet. Jangve asong atum patir piponsi Miss KYF 2023 audition kepadopon. Malongso Welfare Society arani kepaman. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Sena Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Deithor Government Model Degree College along child marriage aputhak cheroktok amei padopon. Laso along Principal Deepak Bora pen chenglok, thanbang lapen lo charli riso ejang atum chetongdun. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. আমি government model college দেইথৰৰ তৰফৰ পৰা আজি 11 ফেব্ৰুৱাৰী দিনটো International Day for Women's and Girls in Science এইটো অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। আৰু এই দিৱসটো বিশেষভাৱে আমি অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ যে গাৰ্লছ চাইল্ড মেৰেজৰ ওপৰত, যাতে অসম চৰকাৰে যি ধৰণেৰে এই গাৰ্লছ চাইল্ডৰ মেৰেজৰ ওপৰত বিৰোধিতা কৰি আছে, ঠিক তেনেকে আমি চৰকাৰী আদৰ্শ মহাবিদ্যালয় দেইথৰৰ তৰফৰ পৰাও এটা এৱাৰনেছ কেম্প কৰিছোঁ। আৰু এই কথাটোৰ আমি বিৰোধিতা কৰিছোঁ যাতে গাৰ্লছ চাইল্ডৰ মেৰেজটো সোনকালে হ'ব নালাগে। আৰু যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে আমাৰ আজি ইয়াত যোগদান কৰিছে, তেওঁলোকক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আজি এই দেইথৰ উইকলি মাৰ্কেটত বহুখিনি মানুহ ইয়াত গোট খাইছে। তেওঁলোকক আমি এৱাৰনেছ এটা কেম্প হিচাপত আজি অনুষ্ঠানটো পাতিছোঁ। আৰু প্ৰত্যেক পিতৃ মাতৃকে আমি এটা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছোঁ যাতে আপোনালোকে আপোনালোকৰ ছোৱালীহঁতক পঢ়িবলৈ দিয়ক, তেওঁলোকক উচ্চ শিক্ষাৰ বাবে আগবঢ়াই নিয়ক, তেওঁলোকে science and technology এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি আহক, এই আশা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ এটা ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু গাঁৱৰ ৰাইজৰ প্ৰতি এটা দায়বদ্ধতা আছে, সেই উপলক্ষে আজি আমি এই ডে'টো ইয়াতে অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। KAAC kechari atum amo kevangve ajok chiklo jon 11 litplot aphi ta Venture School thanbang atum aphan achiklo abainong kipipon thekthedet ke BJP sorkar atum KAAC kechari un-e angtheklo. Karbi Anglong asangti Arlong koila jor-et aphi ta thanbang atum aphan non anta chiklo abainong piponpedetlo. Lahai atangka konatsi kepadamlo? Anparta Forest Department, Tax Department atum pen midu kirung atangka mokha konatsi kepadamlo? KAAC kechari atum aphan arju ingtung. Chiklo jon 11 plengdet aphi ta Venture School atum aphan achiklo abainong kipipedet ke Karbi Anglong arlo Richard Tokbi KAAC Education EM arpu kechari un-elo. Quality education puke ningjebom sita non anta thanbang atum aphan achiklo abainong pipe. Karbi Anglong arlo LP, ME school pen chenglok higher secondary along anta thanbang anghoi kejoi dopiklang. Lahai thanbang anghoi jongsi paplengple pulote Karbi Anglong arlo kosonsi quality education kedopo? Lasi pini pen hithi rui angbong jongsi Venture School atum aphan achiklo abainong piponpe pulote bangso chiklo Thangthang niphai 20 aphi ke KAAC arleng kethe amaiphi kekai pen danglok ingtangrak pen chesong dengpon nangkokpo. Kachesong ahut soluk sodak dokok pulote lake KAAC atumsi adai che-en nangkokpo pusi USUKA tiri amaiphu Bibison Teron pen konchunbang Jintu Hazirika pen ningjepon. News Desk Report, Birta Live. Kacharipon Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong arlo quality education aputhak ardi pipe pu kedamtang apor ahut ta kadokave arat ta theklong pronglo. Athe ongdung school ahem along pini arni anta thanbang kadure thektik. Thanbang kadure ajok lo kethanji penang kesung dolo. Te RTI report along netum ketheklongpon ateng ke primary school angdeng along abangke 172 teaching a-post mate teacher a-post vacancy dolang. Lason daksi high school pen high secondary school angdeng along abangke 593 non ta teacher a-post vacancy dolang. Lasi thanbang jongsi ave te osomar atum kosonsi lo kethekpo? Lasi non kacharibom labangso BJP sorkar atum abangke lo charli osomar akai kephalangno asai si alangtum abangke klemrong pusi ilitum kadokave ta theklong pronglo. Lapen apar tame Venture School lapen college thanbang atum chiklo bainong kelongle, chiklo jon 11 pleng-enlo. Chiklo bainong kelongle der apot lo thanbang do school lapen college ahem an pali damsi alangtum aphan lo kethan nangji aphan akesung dokoklo. Kedamtang Phaikuni 4/4/2022 arni methang asai hem along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi akehai pen pherangke amei phaponsi, November achiklo angbong chiklo bainong piponpo pusi alangli ahin pangdaplo. Sitame pini thangtang 2023 achiklo nanglerok aphi tame alangli ahin pen labangso asai alang methang alam chak abangke chepapleng pedesi thanbang atum aphan apharlo pachongko naklo. Lasi nelitum ke pu kangtung abang lahenlo je Karbi Anglong alongri along kedo ador kedo sangti arlong koila jorlap aphi ta thanbang atum aphan chiklo bainong pipon hedet abangke non kachari abang labangso BJP sorkar atum kachari thekthe amo vangve pu dak pensi klangdaklo. Lasi BJP atum abangke rat aphan chongthui sarpo, la chongthui sarpo, pachobai pachokai asorkar pu ke kadokave rat ta theklong pronglo. Lasi hithi rui angbong jongsi Venture School lapen college than nangpon chiklo bainong piponpe pute ingtangrak pen kachesong padoponpo. Kachesong pon huduk sulu surak dokok pute Karbi Anglong Autonomous venture টিচাৰসকলক 11 মাহ উকলি গ'ল, কিন্তু এতিয়ালৈকে দৰমহা দিবলৈ পৰা নাই। এই বিজেপি চৰকাৰখনৰ প্ৰভাৱশালী ইএম ডাঙৰীয়া, ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়াই বাৰম্বাৰ আমি দেখুৱাব পাইছোঁ যে সংবাদ মাধ্যমৰ বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকে কৈ থাকে যে অতি সোনকালে দৰমহা দিয়া যাব, কিন্তু আজিলৈকে কোনো দৰমহা দিয়া আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। সেয়েহে আজি যোনবিলাক শিক্ষকসকলৰ বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকৰ সমস্যা হৈছে, কাৰণ তেওঁলোকৰ স্কুলবিলাকত লৈ যাবলৈ তেওঁলোকৰ যাতায়াতৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ আৰ্থিকভাৱে বহুত দুৰ্বল হৈ পৰিছে। সেয়েহে আমি ক'ব বিচাৰোঁ বাৰম্বাৰ, সেইকাৰণে আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী চিএম ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু বিভাগীয় দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষৰ পৰা বিভাগীয় ইএম ডাঙৰীয়াক আমি বাৰম্বাৰ সেইটোৰ ওপৰত অভিযোগ দি আছোঁ যে অতি সোনকালে মাষ্টৰবিলাকক অতি সোনকালে দৰমহা দিব লাগে। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো শিক্ষা অনুষ্ঠান, এতিয়াও বহুত শিক্ষক হাই ছেকেণ্ডেৰী স্কুলত বা বিভিন্ন প্ৰান্তত এতিয়াও বহুত ভেকেঞ্চি আছে, ভেকেঞ্চি এতিয়াও বহুত আছে, আপোনাৰ 500-600 এবভ তেওঁলোকৰ যোনটো ভেকেঞ্চি আছে, তেওঁলোকে অতি সোনকালে এইটো ফুলফিল কৰিব লাগে। কিন্তু তেওঁলোকে এই ইএম ডাঙৰীয়া, ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়াই যোনবিলাক তেওঁলোকে মডেল স্কুল বা অতি সোনকালে যোনবিলাক ফাংচনিক ডেভেলপমেণ্টৰ কথা কয়, কিন্তু এতিয়ালৈকে ইমান টিচাৰ যদি নাই বা তেওঁলোকক যদি দৰমহা দিব নোৱাৰে, তেতিয়াহ'লে ডেভেলপমেণ্ট ক'ৰ পৰা হ'ব শিক্ষা অনুষ্ঠান? যোনটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা বিভাগ এটা আছে। আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা যোনটো ৰেভিনিউ কালেকশ্যন হয়, বিভিন্ন ধৰণৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰাই হওক বা বিভিন্ন অন্য অন্য টেক্স কালেকশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা হয়, যোনবিলাক তেওঁলোকে এই পইচাবিলাক কিন্তু এতিয়া আমি ভাবি দেখিছোঁ যে কাউন্সিলৰ যিমান ছেক্টৰ আছে, কোনো ছেক্টৰকে তেওঁলোকে দৰমহা দিয়া নাই। সেই পইচাবিলাক ক'ত গৈছে? সেই পইচাবিলাক ক'ত খৰচ কৰিছে? আমি তেওঁলোকক প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰিছোঁ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি। সেয়েহে আমি ক'ব বিচাৰোঁ, অতি সোনকালে শিক্ষকসকলক দৰমহা দিব লাগে আৰু লগতে যিমান টিচাৰ ভেকেঞ্চি আছে অতি সোনকালে ফুলফিল কৰিব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু ক'ব বিচাৰোঁ, যদি এইটো যদি অতি সোনকালে যদি এইটো ফুলফিল নকৰে, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত 20 তাৰিখৰ পিছত আমি প্ৰত্যেকটো ৰিজনেল প্ৰান্তত আমি তেওঁলোকৰ ইএম ডাঙৰীয়াৰ পৰা বিভিন্ন প্ৰান্তৰ মানুহৰ ব্যক্তিৰ আমি দুমুখী যোনটো প্ৰতিমূৰ্তি জ্বলাবলৈ আমি বাধ্য হ'ম আৰু সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব এই বিজেপি ফেচিবাদী চৰকাৰখনে। অতি সোনকালে তেওঁলোকে এই কামখন কৰিব লাগে ৰাইজৰ স্বাৰ্থত। আমি আপোনালোকৰ যোগেদি তেওঁলোকক ৱাৰ্ণিং দিব বিচাৰিছোঁ। Ingdeng 49 KYF aphan KCS Duarbagori Zone pen kachepatedunji aphan kachesik kachedang padoponbomlo. Deithor Mini Stadium, Semson Sing Ingti Open Stage along jo padap kekan kecharli padoponsi best team chepalongdunji aphan bor-ilo pusi KCS bangphu Amoron Terang pen pachinipon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Kehok alo mate aron alo ateng pen, kapaklang pon ateng pen, un-an abang bor-i ponji kechengsi abang Rongketong, Rongketong pidam-et pon aphi lo lipute kan barim angdeng do, chong kedam pen chenglok Renong Chingdi, Hachak Ekan, Nimso Kirung, lahai kadokave kapathu parong ro along tame, non son Sekserek kapathu, Sansuri kachivung, Kengdongdang kedam, Karan kapathu, kadokave an sitame nelitum pathuli ke-ap, thai ke-ap pen chenglok an, un-an pen nelitum kachepate ponji aphan hadak bor-i ponlo. Lapen apar sitame, itum kethek lapu kali, bonsitame, ove kimi atum sitame, mo kevang ilang apor ahut je, alang sitame jutang kopi ahormu lo punar jokplot ne kesar atum anta. Laso ajoine aphan mathasi nelitum bor-i ponlo, un-an pen bor-i ponlo, laso chokchedet adim abangke, mo thek tiri atum do, latum nangpakeng ponthu pu ning theparpik ajoine si nelitum thekthedet sitame bor-i pon iklo. Chinthong MAC constituency arlo Jaluk Langteng arong arat aphan tin bani pi pajir ponpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak chipi ponlo. Sita laso atin ke ron ponpedetsi BJP Chinthong Mondal Committee atum chethakdak rat aphan ke tin bani si pale chot pusi hadak rat atum pangdak pon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Pini niphai 11 arni anerlo porphai 12 pen Hotel Hempi along Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong lapen Jakve Asong atum patirpi ponsi Miss KYF 2023 audition kepaman pon. Labangso audition along round hini padopon. Kechengsi abangke introduction round, kejutsi abangke talent lapen questioning round. Lapen labangso audition along judge atum ke lapu henlo: Mirjeng Kro, Charne Beypi, Phudang Rongpipi, Julie Beypi, Robert Tisso lapen akaprek kaprek atum ta nangcherap chetodunsi audition padopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Chief Sponsor EM Sarlunsing Teron, Event Sponsor Misek Family YouTube Channel lapen Glass Corner, Co-Sponsor lapen Miss KYF 2023. Final abangke non kevangjilang Karbi Youth Festival 49 edition mate Karbi Riso Nimso Rong Aje 49 angdeng kechok along Thangthang achiklo niphai 18 arni Semson Sing Ingti achatai along padoponpo. Lapen Miss KYF kehai abangpi mate winner aphan Sunsilk Miss Mega North East 2023 finalist along ta chepa-okdun longpo pusi birta riponlong. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Bokajan Subdivision angkang Lokhijan along ingdeng 19 Malongso Welfare Society amahang kethek arni talonpon. Meiphu Jameson Bey mei chariponsi SGB Kiri Ingti, Rong Asar Porton Hanse, hamphang klembang Kumar Teron atum chetongdun. Kethirthip kedolongji aphan local MAC mate KAAC EM Surya Rongphar pen rong arat aphan longle apatta kipiji aphan mei along choningripon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Malongso Welfare Society chethe pading nangma? Malongso Welfare Society chethe pading nangma? Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.